Tej zaum cov no yog pheej txhawj rau cov nyuag kwv noj kwv hnav xav tsis tej yom. Cov laus nyuaj nyuaj sab, cov laus tsis yeej cov hluas, vim rau qhov cov hluas mas tsuas paub tuaj pe hawm xwb, tsis paub ua mov noj. Ces li no na, xyoo no tshwj xeeb kuv coj mej twv Vaj Lug Kub ob feem li no xwb. Mej pum tau tas qhov no puas zoo txaus rau mej sawv dlawg? Ces lwm xyoo no yog, lwm xyoo yog mej yuav tsis zoo kuv quaj tub kuv thiab nam kev no ces kuv ua tau tshaj ntau. No cov tub ntxhais no los mej txhaj yeej paub hab, ces rau qhov cov thaj cov dlej hnub no peb npaj rau 180 leej noj, tab sis thaum tuaj txug no ces ib tug noj ob tug tib na. Ces twb muab tag nrho rau saum no noj lawm ces yeej meem noj puas tag mam mus tsev xwb. Tsis pub nqa mus tsev, noj puas tag mam mus xwb. Ces li no xwb, kuv hauj lwm tau no xwb, saib thawj coj muab tsi lawm, yog muaj ces coj thawj coj hauj lwm ua, thawj coj tsis muaj ces lov tsis pom mov rau nej cov nam tsev tsev. Rooj txhua xyoo no pom nej kuv Vajtswv lub hwj chim ua tau lub neej rau yus tus pus yawg kuj tau ntsej muag. Vim lub rooj no peb rau peb has tas kev sib raug no tsev tuab neeg, tab sis mej tsis muaj thaj noj los. Peb yuav muab qhov ntawd tso su peb ho yuav xaus peb coj li ntawd xwb. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau Vajtswv txoj lus kws hnub no peb tau twv, hab peb tau lug saib txug, saib leej twg yog tus kws ua tau dua yom. Ces kuv saib tag nrho ces puag paab tuab tag nrho yog paab kws heev dua. Vim rau qhov tas puab yog cov hluas puab qhov muag tseem ntse hab puab qhov muag tseem zoo tau kev yom. Yog ntawd thov ua tsaug rua Yaj Tswb, tus kws muab Vajtswv txoj lus rua mej suav dlawg tau sib cau kawm lossis twv. Thov Vajtswv foom koob hmoov rua nwg hab thov Vajtswv foom koob hmoov rua mej txhua tus kom mej yuav khaws tau cov ntsab lug kws hnub no peb twv coj mus mej lub neej yom. Rau qhov Vajtswv txoj lus nyob rau Loos tshooj 6 nqe 16 no tas, yog mej mloog Vajtswv lug mej txhaj yog tuab neeg ncaj ncees. Yog mej mloog Vajtswv lug mej txhaj yog tuab neeg ncaj ncees. Tsis tas ntawd tub tshiab tus ntxiv no peb tseem yuav mloog ib zaj lug pub qa rau ntawm Num Xyooj hab yom. Lub sij hawm no yog Num Xyooj npaj tau ces Num Xyooj sawv lug muab Vajtswv txoj lug rua peb kawm ua ke tag. Ces Num Xyooj tau lub sij hawm no. Ces kuv xav tas peb lug sib twv li no hab peb lug ua txhua kev tij laug li no mus txog tab sis kuv ho xav tas cia Vajtswv txoj lus rua peb thaum txog hab, ces peb ib me ntsis tsum siab rua peb tus kheej no ces peb thiaj li peb yuav tau Vajtswv txoj lus yom. Yog tas peb tis peb tus kheej lug rua sab tim no no ces tej thaum peb rov qaab yuav mob. Tab sis yog tas peb tsis saib lug rua tim no no ces tej thaum peb kuj yuav nce zog thiab. Tab sis txawm li cas los txhaum chaw yog peb nyob rooj li no los peb ho npaj peb lub sab lub qhov rooj thaum twg peb lug rua Vajtswv txoj lug. Hnub no kuv coj peb lug kawm Vajtswv txoj lug has tsis txug kev sib raug zoo huv tsev tuab neeg. Ua li kws xib fwb Num Yis has, peb yog ib tsev tuab neeg lawm, ces muaj hli ntsa peb ua peb lub neej yog tas peb muaj txuj kev kaj siab no ces zoo nkaus li peb ua neej nyob puag saum nruab roob. Tab sis yog thaum twg peb muaj kev nyuaj siab no ces peb ua peb lub neej zoo nkaus li nyob puag nroog kwj ha. Tab sis txawm li ntawd los peb xav ua tsev tuab neeg sib raug zoo tshaj qhov qab ntxiv. Yog mej coj Vajtswv txoj lug no los mej ho nrog kuv nthuav nyob rau ntawm Efexus tshooj 5 nqe 1 mus tag hab tshooj 6 nqe 1 hab nqe 3. Efexus tshooj 5 nqe 21 mus tag hab tshooj 6 nqe 1 mus rau nqe 3. Yog mej coj Vaajtswv txuj lug los mej yuav thuav nyob rau hauv ntawd, ho yog mej tsis coj no los mej ho mloog kuv nyem rau peb mloog ke. Vaajtswv txuj lug has li no: Vim mej yog cov kws pwm Yexus Khetos, mej ib leeg yuav tsum hnov ib leeg lug. Mej cov kws yog quas puj, mej yuav tsum hnov mej tej quas yawg lug ib yaam li mej mloog tus Tswv lug. Rau qhov tus quas puj, rau qhov tus quas yawg yog tus kws muaj hwj chim heev tus quas puj, ib yaam li Yexus Khetos muaj hwj chim heev cov ntseeg. Cov ntseeg yog Yexus Khetos lub tsiv, hab Yexus Khetos yog cov ntseeg tus cawm seej. Yog li ntawd mej cov kws yog quas puj nyag yuav tsum mloog nyag tus quas yawg lug, thuam lug ib yaam li cov ntseeg mloog Yexus Khetos lug. Mej cov kws yog quas puj, mej cov kws yog quas yawg, mej yuav tsum hlub mej tej quas puj ib yaam li Yexus Khetos hlub cov ntseeg, hab nwg muab nwg lub cev lug txwv cov ntseeg. Nwg muab dlej lug ntxuav, nwg muab dlej hab muab nwg txuj lug lug ntxuav cov ntseeg puag taub huv. Nwg txhaj zoo muab puab pub rua Vaajtswv. Nwg ua li ntawd nwg txhaj tau cov ntseeg kws zoo kawg nkaus, tsis muaj ib qho txum, tsis ceeb tsis txoom hab tsis muaj ib qho phem le lug ua nwg tug. Cov quas yawg yuav tsum hlub puab cov quas puj ib yaam li puab hlub puab lub cev. Tus kws hlub nwg tug quas puj tus ntawd yeej hlub nwg lub cev. Yeej tsis muaj leej twg yuav txub nwg lub cev tsuas muaj nwg yuav tu ntshis hab nrhav zaub nrhav mov lug yug nwg lub cev ib yaam li Yexus Khetos ua rua cov ntseeg. Rua qhov peb sawv daws puav leej koom Yexus lub cev, lawv le muaj lug sau ca rua huv Vaajtswv txuj lug has tas, twb yog vim li no tus tub txhaj tso nwg nam nwg txiv tseg hab moog nrug nwg tug quas puj nyob, ob tug yuav koom ua ib lub cev. Nqai nuav has ib qho tseem ceeb rua peb. Lawv le peb to taub nqai nuav yog has txug Yexus Khetos hab cov ntseeg, tab sis nqai nuav kuj yog has txug mej hab. Txhua tug quas yawg nyag yuav tsum hlub nyag tug quas puj ib yaam li nyag hlub nyag lub cev, hab txhua tug quas puj nyag yuav tsum hwm nyag tug quas yawg. Nyob rau Vaaj Lawm tshooj 6 nqai 1 mus rau nqai 3 has li no: Cov me nyuam, mej yuav tsum mloog mej nam mej txiv lug, txhaj lawv le Vaajtswv txuj lug kev cai. Vaajtswv txuj kev cai txhaj has tas, mej yuav tsum hwm mej nam mej txiv. Nqai nuav yog thawj nqai kws Vaajtswv cog lug has tas,